Ben Davies, amddiffyn. Ben Davies ydy un o amddiffynwyr mwyaf dylanwadol Cymru. Mae o di hen arfer chwarae dan bwysa a thaclo'r gwrthwynebwyr. Gawn ni weld sut fydd yn ymateb i rai o'ch cwestiynau chi. Ben, atebion onest rwan, iawn, barod? Yep. Ben, faint o sit-ups wyt ti'n gallu ei wneud? Dim lot i fod yn onest. Na? 20 rwy'n ffordd? Ie, Ie, so fi byth yn neud sit-ups. Na, ti'n di wneud cystadleuaeth o blaen? Na, byth. Alla gawn ni'n wedyn. Pa ymarferion dwyt ti ddim yn hoffi gwneud? Just sessions redeg. Ie? Gyda heb y bêl. Mae pawb eisiau just wario pêl drod, so ni eisiau... Neb eisiau gwneud fitness. Just neb yn hoffi wneud y fitness sessions. Faint o weithio ydych chi'n gorfod wneud y sesiwn ar rhedeg yna ta? Unwaith yr wythnos, falle. O, dwi'n am yn ddrwg ta? Dwi'n drwg, ond yn pre-season mae fe bron pob dydd. Beth yw hoff celebration chi wedi wneud? So fi'n sgorio lot o goals, felly dim rhaid gael lot o celebrations, ond mae un Ronaldo yn eitha dda. Just a... Os byddwch chi ddim pildroed, beth hoffech chi fod? Gael go ar rygbi. Ie? O'ch chi'n chwarae rygbi yn yr ysgol? Yn ysgol, ie. Pa safle fes chdi'n rygbi felly? Rhif 10. Ie? Ie, rhaid i cico'r bêl. A ti'n fwy y fewn y gêm yr rhif 10 hefyd? Ti'n yn y gêm trwy'r amser? O'n i'n hoffi fe. Pwy sy'n fwyaf debygol o siarad nôl i'r ref? Ashley Williams. A dwi'n gofod ni trwbl? Bach o ro, ond mae Ashley Williams wastad yn rhaid. Beth yw dy hoff gol ti wedi sgorio? Siwr o fod pan o'n i'n ifanc am Abertawe yn erbyn West Brom. O'n i'n sgorio volley o'r edge o'r box, o beth o'n neis. Pwy sy'n methu taclo yn y tîm? Johnny Williams. Ie? Ie. So fe eisiau taclo. O, dwi'n eisiau brifo. Sefyll fath o'r ffordd a just wneud ei siarad efo'r bêl. Pwy sy'n mwyaf a lleiaf ffasiynol yn y tîm? Fi'n hoffi beth mae Joe Allen yn gwisgo. Pa fath o steil sgen fo? Bach o skater i, ond mae'n cymryd eban. Good. Dwi'n gallu meddwl am Joe Allen, bach o skater. Mae'n good. Oce, pwy sy'n lleia ffasiynol? Johnny Williams eto. Sorry. Dwy Johnny Williams. Mwy gan Ben nes ymlaen. Fi yw Ben Davies, amddiffynwyr Cymru a Spurs. Ac mi o'n cael seibiant o sesiwn ymarfer Cymru mwyn taclo cwestiynau caled cic. Pwy di dy arwr pêl-droed di? O'n i arfer wario Abertawe wrth roedd ni'n edrych lan at, oedd boys fel Lee Trundle a Andy Robinson, y boys fel yna. Oeddech chi'n chwarae efo nhw, ie. Achos nhw oedd y boys ble fydden eisiau mynd i, a felly Lee Trundle, siwr o fod. Faint o gadiau coch ydych chi wedi cael? Dim. Dim un cardyn coch. Da iawn. Be am cardiau melyn, ta? Gormod i gyfri. Ie, gormod i gyfri. Helo Ben, beth yw'r sgil ti'n hoffi, ond methu wneud? Mae Gareth yn neud flic-flac nice efo'r bêl ac mae hwnna'n eitha... Ie, sa'ch chi'n hoffi gallu gwneud hwnna? Ie, ond ar y ca yn y sefyllfa cywir falle. Gawn ni weld os wneud Gareth roi tips i chdi nes mlaen. Pa dîm wyt ti'n cefnogi? Abertawe. Achos ti'n dod yn lleol fan'na? Yn bach yn lleol a nawr tîm o'n i wedi wario i cynta. Pwy yw'r chwaraeon mwyaf caled ti wedi chwarae yn erbyn? I fi, yr un mwy anodd o'n i wedi wario erbyn oedd Messi. Mae fe oedd e'n just yn bob man. Level uwch. Ydy dy draed yn drewi ar ôl y gêm? So fi yn gwybod i fod yn onest, ond siwr o fod mae'n eisiau... Be am y sgidiau di dde? Dy heina'n drewi ar ôl gêm? Ie, achos pan chi wario lot o gemau, lot o sessions ymarfer, maen nhw'n gallu dod bach yn drefi. Mae'r cwestiwn ola yn mynd i OTJ. Hi Ben, cwestiwn mawr. Faint o weithio ti a Heledd yn gallu penio'r bêl nôl ac ymlaen efo'ch gilydd? Mae Ben yn meddwl bod ni'n mynd i gael 3, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael 5, felly gawn ni weld pwy sy'n gywir. Barod? Barod. Oce. Bwrw ni. 5. Saith. 7. 7. Mae hwnna'n well na 5, a well na 3. Iawn. Iawn.